Subhanahu wa taala. Adapun pada malam hari ini ada seperti biasanya kita membaca surat Al-Kahfi, tapi malam ini alhamdulillah malam yang begitu istimewa, alhamdulillah, yang malam Jumat yang berkah, di mana saudara kita, kakanda kita, penasihat kita, alhamdulillah akan hajatnya, insya Allah semoga perjalanan umrohnya diberikan kelancaran, diberikan kesehatan yang berkah dalam perjalanannya, dan insya Allah semua doa-doa beliau, kakanda kita, ibunda kita yang tercinta, mudah-mudahan dijabah Allah Subhanahu wa taala. Itu marilah kita berdoa, mudah-mudahan pada malam hari ini doa-doa kita semua diijabah sama Allah Subhanahu wa taala, agar saudara kita, kakanda kita tercinta insya Allah diberikan kelancaran. Ila hadratin Nabiil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kepada kakanda kita, Ibu Adiah, ini kita membaca suratul Al-Baqarah ayat 158, halaman 24, dan dilanjutkan halaman 30 ayat mulai dari 196 sampai 200. Kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallahu umrataka wa ghafara dzambaka wa ahlafa 'alaika nafaqatak. Barakallahu laka wa jama'a bainakuma fi khairin. Barakallahu likulli wahidin minkum fi sahibihi wa jama'a bainakuma fi khairin. Kemudian membaca A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innas safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha 'alaihi an yatawwafa bihima. Wa man tatawwa khairan fa innallaha syakirun 'alim. Kita lanjutkan halaman 30. Wa atimu wa ayat 9. Wa atimul hajja wal umrata lillah wa in husirtum famastaysara minal hadi wa la tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wa idza amintum faman tamatta
فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا